16 апрель көне Сибай ҡалаһы башҡорттарының ҡоролтайы үтте. Уның эшендә халҡыбыҙ яҙмышына битараф булмаған милләттәштәребеҙ, ҡаланың төрлө предприятие һәм ойошмаларынан, уҡыу йорттарынан вәкилдәр, аҡһаҡалдар һәм ағинәйҙәр ҡоро, атайҙар советы ағзалары, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетынан ҡунаҡтар ҡатнашты. Йыйындың көн тәртибенә ҡуйылған төп тема буйынса Сибай ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайының 2018 йылдағы эшмәкәрлегенә башҡарма комитеты рәйесе Ирек Бикмәтов йомғаҡ яһап үтте. Башҡарылған эштәр һөҙөмтәләре буйынса ҡоролтайҙың эшмәкәрлеге ҡәнәғәтләнерлек тип билдәләнде. Ҡоролтай комитеты ағзаһы, тарих фәндәре кандидаты Альбина Ярмуллина Башҡортостандың 100 йыллығына арналған сығышында төбәгебеҙҙең тарихи шәхестәренә туҡталып, уларҙың исемен мәңгеләштереү кәрәклегенә баҫым яһаны. Сараның икенсе өлөшөндә һүҙ Өфөнән килгән ҡунаҡтарға бирелде. Һаумыһығыҙ, яҡташтарыбыҙ, һеҙгә Өфө яҡтарынан сәләмдәр алып килдек. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты исеменән, уның етәксеһе Данир Әхмәди улы исеменән һәм бөтә беҙҙең ошо яҡта йәшәгән милләттәштәребеҙҙең яҙмышына, булмышына битараф булмаған милләттәштәр һеҙгә күп итеп сәләм әйтеп ҡалдылар. Ошо көндәрҙә беҙҙең 5-нсе бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына ҡыҙыу әҙерлек бара. Беҙ көн һайын 1-2 урынға сығып ҡоролтай үткәрәбеҙ. Кисә мына 3 районда булды. Унан алда беҙҙең делегация барып ҡайтты бит инде Силәбе яҡтарына. Шунан һуң был аҙнала ғына сығып китергә йөрөйбөҙ. Саратовҡа, Һарытау яғына барабыҙ. Перемдә 20-һендә ҡоролтай була, Перем башҡорттары араһында. Һәм әйтергә кәрәк, кисә генә мына беҙ Ҡырмыҫҡалы районында булдыҡ. Бөтә район ҡалаларыбыҙ гөжләп тора, гөрләп тора. Сөнки ысынлап та йыйылып киткән һөйләшер һүҙҙәребеҙ, йыйылып киткән беҙҙең бер-беребеҙгә әйтер ҡараштарыбыҙ, шуға беҙ ныҡ ышанабыҙ. Бына етәксебеҙ дә шундай юлламалар ебәрҙе. Беҙҙең иң аҫаба башҡорттар йыйылған ҡалабыҙҙа, Сибайыбыҙҙа эшлекле һөйләшеү булыр һәм бөтөн йыйылған үҙебеҙҙең мәсьәләләрҙе ошонда сығып һәм һөйләшербеҙ тигән шундай маҡсаттар менән килдек. Алһыу Рамаҙан ҡыҙы үҙенең сығышында бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты эшмәкәрлеге менән ҡыҫҡаса таныштырып үтте һәм 5-нсе оло ҡоролтайға әҙерлек барышында башҡарыласаҡ эштәргә туҡталды. Бөтә донъя башҡорттарының 5-нсе ҡоролтайына әҙерлек барышында ниндәй эштәр планлаштырыла һуң? Беренсенән, күрше өлкәләрҙә йәшәүсе башҡорттарға иғтибарҙы бермә-бер арттырыу күҙ уңында тотола. Республикабыҙҙың юбилейын киң масштабта билдәләү маҡсаты менән Рәсәй төбәктәрендә башҡорт мәҙәниәте һәм мәғарифы көндәрен үткәреү проектын төҙөп тормошҡа ашыра башланыҡ. Февралдә Ырымбур ҡалаһында юғары кимәлдә саралар үтте. Дөйөм алғанда был проект 10 регионда, шулай уҡ Санкт-Петербург һәм Мәскәү ҡалаларында тормошҡа ашырыласаҡ. Унан тыш төбәктәрҙә ҡоролтайҙарҙа үтәсәк һәм әле менә әйтеп үттем, үтеп баралар. Бөгөнгө көндә беҙ Һамар өлкәһендә үткәрҙек, Петербургта, Мәскәүҙә һәм шулай уҡ беҙҙең Себер тарафтарында йәшәгән яҡташтарыбыҙ менән осрашып, беренсе тапҡыр улар менән ҡоролтай үткәреп ҡайттыҡ. Ул ҡоролтайҙа беҙҙең Кемерово өлкәһенән, Омск, Томск өлкәләренән, Новосибирск өлкәһенән һәм Алтай крайынан үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙ ҡатнашты. Оло йыйыныбыҙға әҙерлек сиктәрендә шулай уҡ яңыраҡ ҡына башҡорт теле уҡытыусыларының бөтә Рәсәй съезы булып үтте. Киләһе аҙнала иһә Өфө ҡалаһына әүҙем башҡорт йәштәре юлланасаҡ. Шулай уҡ тиҙҙән үтәсәк башҡорт бизнес форумына эшҡыуарҙарҙы йыйыу ҡаралған. Шулай уҡ беҙ бөгөн заманса шарттарҙа телебеҙҙе һаҡлап алып ҡалыуҙың башҡа төрлө юлдарын, ысулдарын ҡарайбыҙ. Шуларҙың береһе башҡорт телен цифрлаштырыу. Был эш менән ҡоролтайҙың проекттар менеджеры Илдар Кинйәбулатов командаһы шөғөлләнә. Йәғни интернет киңлектәрендә башҡорт теле үҙ урынын алһын, халыҡҡа, бигерәк тә йәштәргә туған телендә аралашыу мөмкинлеге булһын өсөн бар тырышлығын һала был беҙҙең команда. Мөһим сараның сираттағы өлөшө 5-нсе бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына Сибай ҡалаһынан барасаҡ делегаттарҙы һайлауға арналды. 28-29 июндә үткән оло йыйында беҙҙең ҡаланы 8 вәкил күрһәтәсәк. Уларҙың һәр береһенә 7 талап ҡуйыла. Эшлекле ҡоролтай көтәбеҙ беҙ. Уйнап көлөү генә түгел. Беҙ ана шул ҡоролтайға барған делегаттарға наказ бирергә тейешбеҙ. Улар барып,
карап кына утырырга тиеш түгел. Улар барып, һәр безнең түгәрәк өстәлме, яки шунда эшлекле конференцияларда катнашырга тиешләр, үзләренең эшлекле фикерләрен әйтергә тиешләр. Безнеңсә әйткәнчә, деловой курултай булырга тиеш. Был курултайга барган кешеләр, менә мин элеккеләренә карап әйтәм, курултайга барып кайттылар да, әдерәк онытылып киттеләр. Шулай бит, кайсы бер хөрмәтле безнең делегаттар. Быныһында улай булмаячак. Делегат барырга булып йыелган кандидаттар һезгә әйтеп куябыз. Һездән нык һорау буласак. Һездән кайткас, без квартал һайын отчет аласакбыз. Һез халкыгыз өчен, менә ошо Сибайдан һайланган делегаттар, Сибай халкы өчен, Сибайдагы яшәгән башкорт халкы өчен нәмә эшләнегез, нәмә эшләргә уйлайһыгыз? Сибай кала башкортлары курултайы эшендә шулай ук Өфө калаһының Агыйдел төзелеш компанияһы генераль директоры Иршат Асылгужин, Силәбе өлкәһенең Агаповка районы вәкиле Рәис Гомәров катнашты. Олы йыйынга юлланасак делегаттарга улар да үз теләктәрен yetkерде. Гөлсәрия Билева, Радмир Исәнголов, Гөлгүнә Раскилдина, яңалыктар хезмәте. Укытучы һөнәре балалар күңеленә белем орлыктары сәсү менән бер рәттән даими рәвештә үсеш юлында булуды ла таләп итә. Сибай калаһында ел һайын үткәрелеп килгән яшь педагог конкурсы быга асык дәлил. Быелгы сарала 15 белгес ярышка сыкты. 8 ел рәттән оештырылган конкурска был юлы бер аҙ үзгәрештәр индерелгән. Бынан ары мәктәпкәсә һәм дөйем белем бирү секциялары сиратлап киләсәк. Быел каланың балалар баксаһы тәрбияселәре ярыша. Иң яхшы конкурсант 30 000 һумлык кала хакимияте грантына лайык буласак. Эти 30 000 можно потратить либо на свои нужды, но в основном воспитатели тратят это на методические пособия, на выполнение дидактических пособий внутри уже своих групп, своего детского сада. Это очень их мотивирует, ну и мотивирует также своих детишек. Конкурста катнашучылар үз осталыгын 4 этапта һынай. Бында ысын мәгънәле һәр өлкәле тапкыр булырга кирәк. Әкият балалар баксаһында үткәрелгән педагогик табыш этабында яшь тәрбияселәрнең һәр береһе үзен тәҗрибәле белгес буларак исбатланы. Ысынлап та был конкурста ишеткәс, дәртләнеп бар күңелемде халып катнашырга булдым. Сөнки конкурстарда катнашу ул ысынында һинең дәрәҗәңде күтәрә. Ниндәйдер опыт ияһең. Тагы ла конкурста катнашкан кызлар менән аралашып, үзеңә ниндәйдер фәһем алаһың. Тәҗрибәләр туплайһың, дип әйтер инем. Яш белгес буларак мин үземнең эшемдә театр эшмәкәрлеген һайланым һәм ошо театр эшмәкәрлеге буенча ата-әсәләрне дә ялып иттем. Балалар менән бергә театр күрәтәбез, әкияттәр сәхнәләштерәбез һәм был кала кимәлендәге тәҗрибәләр менән дә уртаклашып барабыз. Яшь педагог конкурсы яраткан һөнәр буенча тәҗрибә уртаклашу майданы булу менән мәртәбәле. Унда катнашучылар үзләренә зур максаттар куеп эшләүсе, киләсәккә ышаныслы караусы белгечләр. Йола буенча конкурста еңүчеләр август кәңәшмәһендә бүләкләнәсәк. Гөлсәрия Билева, Радмир Исәнголов, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте.